Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amina ya rabbal amina ya rabbal amina ya rabbal. Sholawat lan salam monggo sarang-sarang dipunaturaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikut-ikute sami maulid asale saka lafaz walada. Netrose putra panjenengan sing mondhok ning pesantren dipun tasrif walada yalidu lidatan wa maulidan. Ana maulid niki jenenge masdar, ana mime yuk masdar mim. Masdar mim niku sanes mastarjo sanes, mboten wonten hubungane. Maulid nek bentuke masdar artose napa? Nek walada artose lahir, nek maulid artose kelahiran. Jadi le panjenengan mesti terus fahuwa walidun wa dzaka mauludun. Jadi Maulud niku napa? Maulud niku adalah bentuk isim maf'ul ke jari bocah santri ini kados ngoten. Bentuk isim maf'ul artose napa? Artose bocah cilik ingkang dipun lairaken. Dados nek wonten hadisipun Kanjeng Nabi kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, kullu setiap mauludin anak kecil yang dilahirkan iku yuladu 'alal fitrah, dilahirkan di atas kesucian fitrah. Maulud artosipun lareh alit ingkang dilahiraken niku jenenge maulud. Maksudipun Kanjeng Muhammad sallallahu. Nomor selanjutnya para sedulur wonten malih lid la talid maulidun ngiti terus bocah santri maulidun mauludun iki bentuk isim zaman, bentuk isim makan. Isim zaman niku keterangan zaman, nek maulid isim zaman berarti artosipun zaman dilahiraken. Nek maulid isim makan keterangan tempat berarti tempat dilahiraken. Lek panjenengan kesah haji teng Masjidil Haram wonten teng ajenganipun mas'a pinggiran tempat sa'i niki wonten gedung jenenge Maulidun Nabi. Niku artosipun tempat dipun lairaken Kanjeng Nabi. Nek kula kali panjenengan kempal zaman sakmenika maulid niku artosipun adalah zaman dilahirakenipun Kanjeng. Para serik perahu para sedulur lan niku wonten malih muludan. Nek muludan niku al-lughatul mukhtalitah bainal lughatil arabiyyah wal lughatil jawiyah, bahasa campuran antawis bahasa Arab kali bahasa Jawa, bahasa Wonosobo. Masyarakat Ngasinan niku nek mengindonesiakan bahasa Arab niku bahasa Arabnya tang wingkingnya disukani an, tahlil tahlilan, manakib manakiban, rotib rotiban, wirid wiridan, gini mboten, sholawat sholawatan, maulud mauludan. Nah niku saged diantuk panjenengan. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Insyaallah paham nggih. Nek paham ora paham sing penting mangkut-mangkut beres. Para sedherek para sedulur, lan niku maulud. Dadi lek seumpami muludan asale saka maulud, maulid asale saka walada. Wonten ingkang tanglet malih Gus nek seumpami waladan niku asale saka lafaz apa? Kalau walada itu asalnya dari lafaz apa? Kalau panjenengan bertanya walada itu asalnya dari lafaz apa?
itu hubungannya dengan peradaban bahasa Arab. Profesor Dr. Abdullah Az-Za'balawi, seorang ulama besar Syria, beliau menulis kitab namanya Ma'an Nuhat, menelusuri jejak-jejak peradaban ulama-ulama Nahwu. Niku para cerek perawu para sedulur ngendika bahwa peradaban bahasa Arab niku wonten 3. Nomor setunggal, ma dhahaba ilaihil basriyun, yang dipegang oleh ulama Basrah Irak. Di antara tokohnya Imam Al-Khalil, di antara tokohnya Imam Al-Asmu'i, Imam Sibawe, Imam Al-Mubarrad, Imam Abdullah bin Al-Mubarak, dan Imam Abu Ali Al-Farisi lan sanes-sanese. Nomor kaping kali, ma dhahaba ilaihil kufiyun, satu mazhab peradaban nahwu sorof yang dipegang oleh ulama Kufah. Di antara tokoh sinten, di antawis tokoh yaniku adalah Imam Kisai lan sanes-sanese, termasuk Imam Al-Asmuni sing kagungan kitab Asmuni ala syarhi Ibni Malik, Alfiyah Imam Ibnu Malik disyarahi niku. Para cerek para sedulur, terus ulama-ulama Basra ngendika setiap kalimat Arab itu berasal dari masdarnya. Masdar niku napa sih Gus? Ora usah dipikir, wis kare dirokna bae. Lek panjenengan ngerti masdar ya kudu mondok pesantren dhisik. Wis sanes panggenane, sanes tempate, wis kare dirokna bae masdar wis kaya kuwi. Artose napa? Artose nek seumpami asale lafat nasara ya saka nusratun dari nasron, nek lafaz saida asale saka lafaz saadatun, nek panjenengan tanglet asale lafaz walada ya saka masdare napa wiladatun. Niki ngerti maulid dhisik sampean, supados wong NU ngadakna maulid aja puyeng ning maulid ku artine apa. Para cerek paramu para sedulur sedaya mawon. Lah niki para sahabat Rasul. Jadi maulud dan maulid asale saka lafaz walada asale saka lafaz wilada. Wonten sing tanglet malih, Gus, nek wiladatun ya asale sing lafaz apa? Adi wong. Ya carane ulama NU ning ngaji kudu golek. Mungkin apa mboten? Wiladatun niku asale saka lafaz apa? Ada seorang ulama besar abad ketiga Hijriyah, Al-Imam Muhammad bin Faris Az-Zahrawi. Kiambake kagungan kitab jenenge kitab Maqayisul Lughah. Ini terkenal dumateng saantero peradaban bahasa Arab niku Maqayisul Lughah. Teng ulama-ulama niku mesti tepang, mesti kenal dumateng Maqayisul Lughah, mesti ngertos. 24 jilid, satu jilid 1100 lembar lebih. Lek panjenengan badhe tumbas wong asinan regine 7,5 juta. Ora usah dipikirin wis. Wong tampangnya sampean sanes tampang kitab kok. Tampang kreditan model kayak kita yang ngomong kitab ya boten bakal ancuk. Paling-paling lek masyarakat ngasinan kagungan arto 7,5 juta, paling-paling DP motor Vario sampean. Mungkin apa boten? Sing mikir kitab tak kiai mawon Gus. Ya wis kiai sing mikir kitab. Aku tak tugas wis ngaji kuping tak, wis ngaji kuping mawon. Mila sing pinter ya kupinge bae sampean. Para cerek para sedulur, Imam Ibnu Faris ngendika sing jenenge wiladatun itu asalnya dari lafaz wildatun. Sampeyan kudu ngertos ya.
Itu rada mumet ora apa-apa. Biasanya ngaji ora mumet-mumet niki mumet ora apa-apa wis. Usulis asale saka lafat wilda iya. Nek wilda niku artosé napa? Wildatun itu artinya usus yang menyambung, yang menghubungkan antara perutnya ibu ke perutnya anak. Pada waktu anak dikandung di dalam kandungan ibunya. Jadi anak pada waktu dikandung di dalam perut ibunya, makannya tidak melalui mulut, tapi disalurkan oleh Allah dari perut ibunya ke perut anaknya melalui sebuah usus. Usus ini namanya usus wildah. Ya aku ngomong kayak ngesel-ngesel di cangkem tok ning asinan. Tapi wis ngerti orang ngerti mantuk ke barokah manggut barokah. Gini apa mboten? Nek ditangleti ngertos napa mboten? Jawabe ngertos mawon, ngertos Gus kaya aku. Dadi wong NU kudu tegas najan ora ngerti kaya kowe bagus. Para sederek, para sedulur, wildatun itu adalah usus yang diciptakan oleh Allah untuk seorang bayi, nyambung saka wetenge emboke ibune, nyambung dumateng perut anaknya untuk menyalurkan panganan. Mila zaman ketika bocah cilik niku masih membutuhkan usus wildah di dalam kandungan ibunya, biasanya 9 bulan. Ini disebutnya zamanul wiladah. Niku jenenge hakikatul lughawiyah. Mumet sisan ya. Apa hakikatul lughawiyah? Kenapa betul? Mumet sisan. Wong nyong tekapi ora dipai mangan disit sisan tak mumetaken nggih wong asinan. Nek ana kiai tekai ku aja diperintah ngaji disit, diperintah mam disit. Diperintah ngopi disit, ke bak bibu Mas Udan diperintah ngaji tok nek angker nyonge masuk anginnya sampean kudu tanggung jawab bu panitia kiye. Sisan tok mumetaken ning nyong ya. Para sedherek, para sedulur, zamanul wiladah, ketika anaknya lahir, ketika larehe lahir, usus wildah niku terputus. Wonten sing nyambung teng ibuke, wonten sing nyambung teng anake, nyambung sok wonten dumateng pusere. Iki sing kadang-kadang nek putus niki puputan. Nek bocane sampun lahir, berarti niku para prosul niku lare makme tidak membutuhkan usus wildah lagi karena usus wildahnya sudah putus. Kalau tidak diputus oleh Allah, diputus sama dokter. Anak begitu lahir, makannya sudah melalui mulut, yaitu adalah menyusui kepada ibunya, maka terputusnya anak dari kebutuhan usus wildah disebutnya inqita'ul wiladah, terputusnya proses kehidupan wiladah, di mana proses kehidupan wiladah adalah 9 bulan biasanya anak masih membutuhkan usus wildah. Ketika anaknya sudah lahir, sudah tidak butuh usus wildah lagi, ini disebut kehidupan wiladah sudah habis. Inqita'ul wiladah iki biasa disebut ning Wonosobo wiladatun. Milo ning kamus bahasa Indonesia, wiladatun diterjemahkan dengan melahirkan, padahal yang dimaksud wiladah oleh orang Wonosobo maksudnya adalah inqita'ul wiladah. Niku orang ngerti mantuk beres. Mumet napa mboten? Mumet napa mboten? Nek mumet boten napa-napa. Nek mumet maka panjenengan medal keringete. Nek medal keringete insyaallah syarafe aktif. Nek syarafe aktif insyaallah awake sehat. Nek awake sehat insyaallah panjang umure. Dadi nek wong panjang umure asale saka awake sehat saka syarafe aktif saka keringetan saka mumet-mumet dari buyeng-buyeng.
Dadi nek wong ngasinan kepengen panjang umure gampang carane nopo madosi sing mumet-mumet sing puyeng-puyeng insyaallah dawa umure sampean. Ora percaya tingali tanggane sampean ingkang uripe mumet mawon niku panjang umure ora mati-mati. Mboten seto-seto 80 tahun taksi sehat bae. Tapi nek uripe gampang, koto mobilnya sekawan, ya turune gampang. Umur swidak bae wis swidak tahun niku dereng swidak tahun pun wonten teng kuburan. Niki uripe terlalu gampang. Nggih madosi napa mawon gampang, ngangsali napa mawon gampang. Akhire ngantos teko ning matine ya gampang. Wis sampeyan aja gampang-gampang urip sing mumet-mumet insyaallah panjang umure. Wong tangga sampeyan niku badhe sarapan mumet, nggih. Badhe mak mumet malih dereng bayaran kangge putrane teng sekolah mumet dugi teng griyane dikampleng ning bojone mumet minal mumet ilal mumet akhire mlaku melampah kawit ngasinan ngante pasar Kaligah semangat di pasar Kaligajar ora krasa 90 tahun maksi sehat mawon niki jenenge bibarokatil puyeng wal mumet. Mungkin apa mboten? Mungkin apa mboten? Ngantuk napa mboten? Ngantuk napa mboten? Mosok siang-siang wonten kados ngantuk Gus. Ya ora. Nek pengajian niku ana pasangane pengajian niku napa? Ya ngantuk. Panjenengan ora sore, ora esuk, ora awan nek ngaji mesti ngantuk. Tapi nek dangdutan jam 1:30 ya ora ngantuk-ngantuk. Wong pasangane ngaji niku ngantuk kok. Maksudnya nyong nek panjenengan ngantuk ora usah bubar wis ngaji ape teng mriki insyaallah kan angsal ganjaran. Nggih napa mboten? Nek seumpama ngantuk teng griya mboten angsal ganjaran, tapi nek panjenengan ngantuk teng pengaosan angsal ganja. Nek kantuk ganja. Nggih napa mboten? Paling enak iku teko ning pengajian. Merem melek turu tetap oleh balik nggowo ilmu ake oli ajaran opo maning jagong bari maembung kusan gue sampean sing ora ngomong disukani bungkusan nyong sing ngomong di banyu putih tok panitiane jelas ora bener ki. Mungkin apa mboten? Ayo podo ngaji parkali lama sopo sing seneng ngaji ganjarane angsal swarga sopo sing seneng ngaji ganjarane angsal pengen mlebu swarga napa mboten? Kira-kira potongan sampean potongan swarga apa potongan rokok? Nek ditulung sing potongan ta jahanam wah. Model potongan ki pengen mlebu swarga ya susah gitu. Bu, nek penduduk swarga niku jenenge apa? Widodari irunge dawa kulite bersih mambune wangi kulite putih. Lah wong ngasinan irung blesek. Kulit busem mambune apek. Model kaya pengen mlebu swarga wis susah lho sampean itu. Kejabat dikawin marang bapake ke sampean niku kudu syukuran nggih. Mungkin apa mboten? Tapi sama niku wangi-wangi panjenengan mriki ngangge minyak wangi napa mboten? Lho sampean badhe kepanggih kali kula kok nganggo minyak wangi. Nyong arep takon, nek kepanggih kali bojone bengi Jumat nganggo minyak wangi apa ora? Nek ora pernah nggih. Ya, anggene kepanggih bari wong liya sampean kuwi nganggone minyak wangi peting serebet. Malah ketemu bojone nganggone remason balsem. Emang bojone dianggapnya nyamuk demam berdarah apa sampean? Mungkin apa mboten? Ayo podo dedonga besok mlebu pripun carane yen ana pengajian ayo podo teko aja podo lunga nganti pragat donga nek donga dereng rampung sampun Bu. Ke biasane ibu-ibu sahibul bubar. Sapa sing bubar ibu-ibu tak dongakna nang kula muga-muga bojo lanange pada kawin maning muter.
Uman nemen dia di menusa. Mungkin apa mboten? Paras cerek porawu paras tulus temawan niki. Jadi paras cerek porawu paras dulur. Kalau seandainya kita tilik dari mulai walada melahirkan maulid, kelahiran mauludun, anak kecil yang dilahirkan, termasuk juga wildatun usus yang menghubungkan perutnya anak ke perutnya ibu untuk penyaluran makanan, maka kalau dilihat dari itu semua, makna walada atau wildah merujuk pada satu makna yang bersifat fisik atau jasad, bersifat fisik atau jasad. Maka dari itu kalau seumpama panjenengan memperingati Kanjeng Nabi dengan istilah maulid, berarti panjenengan memperingati kelahiran Kanjeng Nabi secara fisik tok, aslinya kotos-kotan. Kalau seumpama bukan fisik tidak termasuk dalam maulid. Kalau seumpama berupa maknawi seperti perjuangan dan akhlakul karimah Kanjeng Nabi dipun ceritokna, jelas tidak termasuk dalam maulid. Ini namanya hakikatul lughawiyah. Asalnya kados ngoten asale. Tapi nyatanya di dalam praktek para ulama, para kiai termasuk panjenengan sedoyo memperingati maulid Nabi iku orang nutur Kanjeng Nabi masalah fisik kepok, apa fisik kepok ingkang dipun ceritakan khususnya lahir kelahiran secara fisik tok, tetapi justru apa yang bersangkutan berhubungan dengan Rasulullah, ya perjuangannya, ya akhlaknya, ya keistimewaannya, ya fadilahnya, ya rahmatnya, ya karakternya, ya keistimewaan dan mukjizatnya, sesuatu yang non fisik gue disebut nakabe. Maka dari itu kata para ulama mengatakan lafadz maulid ketika bersentuhan dengan adat budaya sosial masyarakat Islam mengalami maknan ittisaiyan, perluasan makna yang tadinya fisik akhirnya non fisik melebu. Isu patus panjenengan ngerti sampai kali nopo bagaimana memahami nek wong wudu sikwe kudu dibasuh ya. Imam Hanafi nggih sikwe kudu dibasuh ya. Nek basuh sikil sukue panjenengan dibasuh nggih kiyong mata kaki harus dibasuh ya. Imam Hanafi, Imam Syafi'i ya sami. Bedane napa? Iki bedane Imam Hanafi ngendika bahwasanya membasuh siku dan membasuh mata kaki diperintahkan oleh Allah dalam wudu adalah dengan ayat Al-Qur'an faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ilal ka'bain. Imam Syafi'i, Imam Hanafi membacanya wa arjulikum. Jadi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Arjul ini al-mashu diusap. Maka dari itu meluwening ru'usikum wa bi ru'usikum wa arjulikum wamsahu diusap. Mila mazhab Hanafi lek seumpama arep wudu basuh kaki ora cukup basuh, ora cukup sailanul ma'i 'alal basara, ora cukup milih banyu di atas kulitnya mata kaki apa di atas kulitnya kaki ora, tetapi kudu digosok atau diusap karena ini perintahnya Gusti Allah. Sebab Imam Hanafi membacanya wa arjulikum. Masalah seli cangkem tok medul ngerti ora gayane jenggote dawan ning kitab ora ngerti ning kampung aku akeh jenggote dawa-dawa ning ora ngerti ning kitab apa ya wedhus kacang nek Imam Syafi'i ora bacane wa arjulakum melune ning wujuhakum. Nek wujuhakum igsilu basulah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wa arjulakum ilal ka'bain wamsahu bi ru'usikum. Mila Imam Syafi'i ngendika wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Arjulakum ini ku nasab fathah ngintile ning aydiyakum wujuhakum. Jadi wajib dibasuh. Maka tentu kata Imam Syafi'i basuh kaki ning wudu niku cukup sailanul ma'i 'alal basarah, yaitu adalah mengalirnya air di atas mata, ada di atas kulitnya kaki. Adapun al-mashu ngusap ngosok hukume sunnah. Itu dari Imam Syafi'i. Para cerek para sedulur teh bangun. Iki jangan disangka sama. Ketika Imam Syafi'i mengatakan membasuh mata kaki hukumnya wajib di dalam wudu, Imam Hanafi juga seperti itu.
Di saat Imam Syafi'i mengatakan membasuh siku wajib hukumnya di dalam wudu, Imam Hanafi juga wajib. Jangan dikatakan bahwa dasarnya sama, tidak sama. Imam Hanafi dasar Quran, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi, basuhlah wajah-wajah kalian dan tangan-tangan kalian sampai ke mata kaki. Ilah di sini kata Imam Hanafi artose ma'a ay ma'al marafiq, jadi beserta sikunya. Wamsahu bir usikum wa arjulikum ilal ka'bain ay ma'al ka'bain, jadi mata kakinya wajib dibasuh. Jadi dengan ayat Al-Quran ini siku dan mata kaki wajib dibasuh. Imam Hanafi gimana betul? Nyong ke masuk angin ke jelas, nyong ke telat mangan awan ke jelas. Wijaga teatis telat mangan awan ke nyong ke. Para serep para sedulur. Nek Imam Syafi'i orang. Nek Imam Syafi'i ngendika bahwasanya kewajiban membasuh siku tidak atau dengan tangan, kewajiban membasuh siku dalam membasuh tangan bukan atas dasar ayat Al-Quran. Membasuh mata kaki itu diwajibkan bukan berdasarkan ayat Al-Quran. Kenapa? Karena ayat Al-Quran dumateng siku Allah berfirman dengan ilah, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Ka'bah juga sama, wamsahu biru'usikum Imam Syafi'i wa arjulakum ilal ka'bah. Loh apa sih kus bedane ilah? Imam Syafi'i ngendika nek ilah niku majrure ora kelebu. Sirtu minal baiti ilal masjid, ngangge ilah nyong mlaku kawit umah nganti teng masjid, berarti gurung ancuk di masjid, orang idek masjid sedurunge masjid. Ilah kados ngoten majrure ora kena. Jadi para sahabat Rasul niku Gusti Allah ngendika wa aidiyakum ilal marafiq, basuhlah tangan-tangan kalian sampai ke siku, berarti sederenge siku. Loh kenapa kok membasuh siku tetap diwajibkan? Lah diwajibkan membasuh siku terus Imam Syafi'i adalah biqawaidil kulliyah, yaitu adalah dengan kaidah yang sifatnya universal, yang komprehensif, qawaidul kulliyah usul fikih. Napa sebabe? Sebabe nek siku niku watese boten saged dipun tengeri. Watese siku pundi panjenengan? Awale pundi, akhire pundi? Boten ngertos sampean. Nek watese siku niku susah dibatasi, susah dibedakan mana batas siku, mana batas tangan yang terakhir, nggak bisa dibedakan. Milone Gusti Allah ngendika ilal marafiq, sebab ghairu muhaddab tidak bisa dibedakan. Maka dari itu akhirnya daripada membasuh tangan itu tidak sempurna dengan tidak membasuh siku, daripada ragu-ragu jangan-jangan saya membasuh tangan belum sampai di akhir batas tangan, akhirnya ada bagian tangan yang belum kebasuh, akhirnya wudu mboten sah, ya wis bakal kayak kue kanggo yakin akhirnya apa basuh si kue melu dibasuh, sebab membasuh siku dalam rangka menyempurnakan membasuh tangan. Wonten qaidah, napa qaidah? Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Sesuatu yang menyempurnakan wajib tidak bisa sempurna kecuali dengan melakukan sesuatu itu. Maka sesuatu yang menyempurnakan itu juga hukumnya wajib. Membasuh siku wajib, membasuh mata kaki wajib dengan dasar qawaidul kulliyah. Lagi ngerti orang ngerti mantuk-mantuk. Ngaji orang ana lampune apa ya? Jadi menusa medit nemen dia ngasinan ngaji ora dilamponi. Ya panitia nanti lampu orang anak gitu. Monggo karena pengajian maning daripada kayak ini waktu oncor mawon kandel obor niku nggih. Tuman niku panitia. Para sederek para sedulur, nggih napa mboten? Para sederek para sedulur sedaya mawon. Jadi para sahabat sedulur,
Yang namanya maulid itu ketika bersentuhan dengan sosial budaya manusia mengalami satu makna istisaian, perluasan makna sing waune mung fisik tok akhirnya non fisik termasuk. Imam Ja'far Al-Barzanji, seorang ulama besar sing damel kitab Al-Barzanji dengan istilah maulid, Maulidul Barzanji, termasuk ingkang damel manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani An-Nurul Burhani ngendika walamma aradallahu ibraza haqiqatihil muhammadiyah wa idharuhu jisman wa ruham bisuratihi wa ma'na. Ngertos napa mboten ngertos ora apa-apa ngaji bari aku tak gampang. Naqalahu ila maqarrihi min sadafati Aminah az-Zuhriyah wa khassa al-qaribul mujibu bi an takuna li Mustafa. Ngertos napa mboten? Ngertos napa mboten? Ora apa-apa. Wong kiyaine sing maca be ora ngerti artine. Kiyaine sampean maca Barzanji mung ngarang-ngerenge tok lagune, tapi ngertine ora kowe. Sasal di lagu kaya kowe wis. Ora apa-apa. Wong jenenge wong selawatan ora kudu ngerti, ora ngerti ora apa-apa. Lah wong ngasinan wong kali kajar maca selawat tafrijian Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman tammah diwaca 4444 wis 15 tahun orang ngerti artine tur ora pengen ngerti, pengennya berkate tok sampean. Nggih napa mboten? Syukur padha ngaku kabeh. Para sederek para wu para sedulur mawon niku. Lan iki persen. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala ingin menampilkan hakikatnya Rasulullah yang berupa hakikatul Muhammadiyah. Hakikatul Muhammadiyah ini adalah khusus ya saka Gusti Allah ngangge nabine sampean. Jelas niki bukan fisik, tetapi disebutkan dalam Maulid Barzanji menunjukkan bahwa maulid tidak sekedar maknanya fisik, tapi mengalami makna ittisaian, perluasan makna. Apa kue hakikatul Muhammadiyah? Kayak kiye. Al-Imam Ahmad An-Naqsyabandi, seorang ulama besar mazhab thariqah Naqsyabandiyah. Naqsyabandiyah niku singkatan An-Naqsh wal Band. Naqsh niku ngukir asmane Gusti Allah, ngukir wujude Gusti Allah di setiap kehidupan. Jadi wong Naqsyabandiyah niki boten saged lali mari Gusti Allah sebab mirsani khususiyai Gusti Allah. Boten saged lali maring Gusti Allah sebab mirengaken khususiyai Gusti Allah. Khususiyai Gusti Allah niku napa? Ya langit kuwi khususiyai Gusti Allah. Ana sing bisa nyiptaken langit selain Gusti Allah? Wonten apa mboten? Bumi khususiyai Gusti Allah. Wit-witan khususnya Gusti Allah. Wa fi anfusikum afala taqilun. Awake panjenengan ke sapa sing bisa nyiptakan menungsa kaya kecuali Gusti Allah? Khususnya Allah. Maka wong Naqsyabandi melihat apa saja di situ ada wujudnya Allah, maka Naqsyabandi orang bisa lali mari Gusti Allah. Yang ger diciptakan maring Gusti Allah ki mau kaya kowe kok. Mukhafal ngono ki. Nggih napa mboten? Kata yang sing bodoh sing lali beneran. Lah nyong ngartakon kaya kiye. Nek khususiyai Gus Dur napa? Sesuatu yang spesial sing biasa diucapkan kemarin Gus Dur apa? Gitu aja kok
repot. Sama niko kula ngendika gitu aja ka repot sampean kelingan sinten kemutan sinten kembali ke lab kemutan sinten Tukul. Sebab apa? Sebab kembali ke laptop adalah khususianya Tukul. Sebab gitu aja kok repot adalah khususianya Gustur. Sak menika kula nyuwun teng panjenengan, nek kula ngendika kembali ke laptop sampean ojo kelingan, ojo mlayu marang Tukul. Jangan sampai inget Tukul. Saged napa mboten? Kembali ke laptop. Ojo, jangan ikut ke Tukul. Saged mboten? Mboten saged. Panjenengan iki boten saged pikirane boten lajeng teng Tukul bot. Nek kembali ke laptop mesti lajeng teng Tukul. Sebab kembali ke laptop khususianya Tukul. Panjenengan tidak akan bisa lari dari Gustur. Pikirannya mesti Gustur teko. Napa sebab? Sebab gitu aja kau repot adalah khususianya Gustur. Nek teng Gustur bisa, nek nang Tukul bisa, nek teng Gusti Allah ora bisa. Wong kali kajar kaya wong aneh bin ajaib. Kudu torekon Naksabandia sampean. Model kayaknya torekotan, patungan mulutan ora gelem sampean. Torekat menopo. Dina mboten? Para syarikh para sedulur mawon. Hakikatul Muhammadiyah adalah khususiyah sapa Gusti Allah. Khususiyah apa sih? Menungsa kabeh para syarikh Rasul. Imam Ahmad An-Naksabandi ngendika nek Gusti Allah taala milih menusane dipilih bareng Gusti Allah sing disebut Al-Insanul Mukhtar. Menusa sing dipilih niki bakal diparingi khususiyah maring Gusti Allah. Khususiyah napa? Khususiyatun nubuwah. Keistimewaan kenabian menusane dadi nabi angsal wahyu saka Gusti Allah sing jenenge nabi terus dadi rasul. Mila jarane wong kali kajar ngendika nek rasul iku luwih utama, luwih mulia ketimbang nabi. Iya, tapi an-nubuwah afdal wa akram minar risalah. Rasul luwih mulia ketimbang nabi karena setiap rasul adalah nabi, karena tidak setiap nabi adalah rasul. Tapi jangan lupa kenabian itu lebih mulia daripada kerasulan. Kenapa sebabnya? Sebab manusia orang bakal bisa jadi rasul kecuali kudu angsal kenabian diksit. Nek angsal kenabian bisa jadi rasul, boten angsal kenabian tidak mungkin orang itu diangkat jadi rasul. Ini hebatnya nubuwah. Niki melongone sampean melongo kedren apa melong ngertos sampean ya? Ora apa-apa wis. Ngerti orang ngerti mangkut-mangkut beres. Para cerek para sedulur mawon niku. Lah niku para sedulur. Jadi seumpama panjenengan menganggap Kanjeng Nabi hanya memiliki satu khususiyah yang disebut dengan khususiyatun nubuwah. Kanjeng Nabi sebagai nabi, Kanjeng Nabi sebagai rasul, berarti panjenengan menganggap bahwa Rasulullah dengan Nabi Adam sama. Berarti sampean menganggap Rasulullah dengan Nabi Nuh dan dengan para nabi dan rasul yang lainnya sama. Padahal beda adok. Hanya sebatas itu pemahaman panjenengan dumateng Kanjeng Nabi. Percuma maulid sampean. Ngagungane mung sampai tekan kono tok. Gini apa tak? Nyatanya para sahabat seluruh. Kenapa? Kalau sumpah Kanjeng Nabi itu hanya memiliki khususiyatun nubuwah, di mana khususiyatun nubuwah saka Gusti Allah hanya memiliki wazifatur risalah, tugas saka Gusti Allah menyampaikan nubuwah kepada manusia yang lain yang disebut risalah. Berarti panjenengan ki menyamakan antara Kanjeng Nabi sebagai nabi dan rasul dengan para nabi yang lainnya. Ya kalau begitu, buat apa Kanjeng Nabi jadi sayyidul mursalin? Buat apa Kanjeng Nabi jadi afdalul anbiya wal mursalin? Rasul termulia, nabi termulia, pimpinannya para nabi para rasul. Dari mana alasannya? Kan sama-sama nabi dan rasul. Karena pemahamannya panjenengan sing buntu. Ngerti orang ngerti mangkut-mangkut beres. Mungkin apa Mas? Para sejarah para rasul si terus pripun Kanjeng Nabi niku sayyidul anbiya wal mursalin. Kanjeng Nabi niku afdhalul makhluqat alal itlaq, makhluk sing paling utama. Bahkan Kanjeng Nabi niku Gusti Allah ngendika, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Angkara ana kowe Muhammad, tanpa kowe Muhammad
aku ora bakal nyiptakan makhluk. Ki hebatnya Nabi Muhammad kaya kowe, aja mung dianggap nabi bari rasul tok. Menusa tapi sangat luar biasa makomnya. Para sederek para sedulur sedaya bangun. Napa sebabnya iki ingkang dipun sebat dumateng Imam Ja'far Al-Barzanji, kenapa Nabi Muhammad itu kok menjadi sayyidul anbiya wal mursalin, afdalul makhluqat ala itlaq wa afdalul anbiya wal mursalin? Karena kanjeng Nabi diberikan khususiyah kepada Allah di atas para nabi dan pada rasul yang lain, karena kanjeng Nabi memiliki khususiyah yang tidak dimiliki oleh para nabi dan rasul yang lain, yang disebut dengan khususiyatul Muhammadiyah. Ini yang disebut dengan walamma aradallahu ibraza haqiqatihil Muhammadiyah. Nabi ini sampai luar biasa, sing brengsek umate. Nabi ini merintah sembahyang, umatnya orang sembahyang. Nabi ini ngelarang mabuk, umatnya teler. Nabi ini ngelarang judi, umatnya geblak-geblok balak 6 balak dulu dibandingin yang jondolan. Para syarik para rasul. Mila para syarik para rasul wonten ayat Al-Qur'an. Wa idza akhadha Allahu mitsaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Suara nyong seratnya nyong telat mangan kayak gitu gara-gara panitia gitu. Orang syarek perahu para rasul gini apa maksudnya? Lihat di dalam Al-Quran, wa idza akhadallahu mitsaqan nabiyyin. Al-Imam Jalaluddin Abdul Rahman As-Suyuti ngendika ni ono ayat Al-Qur'an diawali id berarti tafsirnya ayyadhkuru id, ingatlah kalian semua ketika Gusti Allah ngambil sumpah perjanjian para nabi para rasul dalam satu tempat dan waktu. Jelas para nabi para rasul dikumpulkan dalam satu tempat dan waktu, tempatnya bukan di dunia. Karena di dunia para nabi para rasul tidak pernah bertemu dalam satu tempat dan waktu. Nabi Adam orang pernah ketemu bari Nabi Yahya. Nabi Musa orang pernah ketemu bari Nabi Zakaria. Nabi Zakaria orang pernah ketemu bari Nabi Ibrahim. Tadinya sumpah Gusti Allah mengumpulkan para nabi dan para rasul untuk dibuat sumpah dalam tempat dan waktu yang sama. Jelas iki tempatnya di dunia. Lalu tempatnya di mana? Al-Imam Sahibut Ta'wil Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari, seorang ulama besar abad ke-3 Hijriah, ngendika bahwa tempat dan waktunya disebut zamanul arwah, zaman ketika para nabi para rasul masih berupa roh atau nyawa. Ini sampai ngerti. Ya jelas kena bagian ngerti cerita aku sampai. Begini apa betul? Nabi para rasul masih berupa roh atau nyawa. Zaman ini kok jenenge zamanul malakut, tang alam malakut. Artinya orang ini alam jabarut, ini alam jabarut sainggile malakut. Orang kabeh nabi bisa, orang kabeh malaikat bisa merono. Malaikat niku bisa merono ning jabarut tok, ning lahut sak duruke sak inggile jabarut lahut mboten saged. Sing saged teng lahut mung manusa tok. Mila lek panjenengan mirang cerita Isra Mi'raj, malaikat Jibril teng Sidratul Muntaha badhe mlebu dilarang teng Gusti Allah. Senajan kowe iku cahaya bakal kebakar kowe Jibril ora oleh. Sebab napa? Sebab wonten sing ngendika bahwa Sidratul Muntaha adalah min muqaddimatil lahut, termasuk gerbang alam lahut di mana malaikat ora bisa mlebu. Sing bisa mlebu adalah haqiqatul insaniyah, inti kemanusiaan, biduni ruhin wala jasadin, tanpa ruh tanpa jasad. Ya sampean kudu ngerti.
mila ila rabbiha nadhira sampai bisa mirsani pangerane orang yang alam lahud ke malaikat orang bisa. Mulane jarane Imam Ahmad niku adalah para sahabat Rasul haqiqatul insaniyah afdal wa akram minal haqiqatil malakiyah, bahwasanya hakikat inti kemanusiaan lebih mulia, lebih utama daripada hakikat inti kemalaikatan. Malaikat mung jabarut, manusia bisa bisa lahud. Teng jabarut niku mung boten sedaya malaikat sing Allah sing disebut malaikatul muqarrabun. Al malaikatul muqarrabun wazane isim maf'ul sing diparekna padha bari nabi bari rasul mursalun wazane isim maf'ul sing diutus. Sapa sing ngutus? Gusti Allah. Lawan kersane Gusti Allah, sing milih Gusti Allah. Sapa sing markaken malaikat ning jabat? Gusti Allah. Kersane sapa? Kersane Gusti Allah. Sing milih ya Gusti Allah. Jadi nek nabi niku adalah manusia sing dipilih dadi nabi, dadi rasul. Nek malaikat sing dipilih mlebu dhumateng alam jabarut niku jenenge malaikat muqarrabun. Kalau sudah menetap di sana jenenge Jabrail. Jabarut Gusti Allah. Ayo. Anggere ceritake sampai subuh ora bakat dia. Iya ben oke ngaji pe di lampu ya ora ke medit-medit temen ke wong asinane. Mungkin apa mboten? Para sedherek para sedulur sedaya mawon niku. Lah niku para sedherek para sedulur. Lah semenika malaikat niku digempalaken wonten dhumateng pundi? Alam malakut. Sedaya malaikat. Sapa sing teko? Sedaya para nabi, para rasul. Cuma berupa roh atau nyawa. Gina apa mata? Akhirnya malaikat niku wonten pimpinan malaikat yang pertama kali dipanggil oleh Allah adalah jenderalnya para malaikat, panglima besar, Bapak Jenderal Profesor Doktor Iblis. Iblis niku maksi iman dereng kafir. Kafirnya iblis ketika Nabi Adam diciptakan. Ini Nabi Adamnya masih berupa ruh, belum diciptakan jasad. Ya iblis, kita paduka siap kami laksanakan. Ya iblis, panggil seluruh jajaran malaikat baik tingkat pusat sampai tingkat ranting. Koyo banser beun rantingnya. Segera kalian berkumpul dalam upacara istimewa sehubungan akan diadakan sumpah perjanjian para nabi dan para rasul. Dengan kekuatan penuh ya iblis. Semua malaikat diperintah datang, wahai paduka Tuhan. Ya, perintah datang. Yang ada surga, neraka, arus, sampai bumi, langit, laut yang ada di langit dan udara. Siap, wahai paduka Tuhan. Mojo semeti si takap sinopo tunggal, nutupi talan wawosongan datang bocok wong krono. Suwit tomat paling ngarsanipun mudeng cuma di. Angin mangipit ngirit arum lumrang bandarang sari. Kau orang Sumer pak nilisak tanah katon dadang ngampar sanding wonoso. Bumi goncang gancing langit kelap-kelip. Mulutuk gunung pating cepletuk sumrang banyasan pun lalang bono tita paduka siap kami laksanakan. Sekarang laksanakan mabur madun. Gugah sing ngantuk. Begitu nang malaikat toko kabeh. Masih ngantuk napa mboten? Nek ngantuk ya ono mixing manceleng ya monggo. Para sedherek para sedulur sedaya mawon we. Akhirnya para sedherek malaikat itu kok kabeh disumpah perjanjian apa sih? Malaikat diperintah marang Gusti Allah. Ya ma'asyiral malak. Siap kowe paduka Tuhan. Apakah yang kamu lihat itu? Nur cahayanya Nabi Muhammad. Betul. Berikan penghormatan kepada dia. Dia adalah makhlukku yang paling mulia. Perjanjian juga akan ditegakkan karena aku akan menjadikan dia sebagai manusia ada di dunia. Jadi nabi dan rasul yang terakhir. Siapa hebat Tuhan? Berikan penghormatan. Hormat kabeh. Malaikat Jibril langsung nang kono tangi gagah kepada yang terhormat nur cahayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hormat budak. Mimpin malaikat muqarrabun. Bapak Jenderal Ridwan, Kepala Staf Angkatan Darat Swarga Malaikat. Nggih. Allah kepada Nabi Muhammad hormat budak. Bapak Jenderal Malik, Panglima Besar Angkatan Bersenjata Neraka Malaikat. Malaikat Malik niku bengis. Mripate mlotot, angger ngomong ngendika, angger ngomong kaya bledek, angger mirsani kaya kilat. Iya Pak, pasukan sedaya kempal bengis sedaya. Wong pasukan neraka.
kudu bengis. Malaikat Malik nyiapaken pasukan koyo gede sakingan tugas nganti anak buah ora ana sing ngerti. Udah jadi anak buah iki bos lagi ngomong apa ke bos? Ora apa-apa, persis kaya komandan Banser kali kajar. Angger nyiapaken pasukan saking tugas nganti pasukan anak buah ora ana sing ngerti. Anggur kiai wis toko. Kowe ngomong apa wis? Kowe suheri suka heboh sendiri sampean. Ora apa-apa sampean koyo malaikat Malik kok. Nggih napa mboten? Para sedherek para rasul dipun kempalaken para nabi para rasul dalam rangka sumpah perjanjian apa? La tu'minun nabi, untuk beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengucapkan syahadat. Milo para pemilu Imam Syafi'i ngendika, kanal anbiya wal mursalun yashhaduna ila Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Para nabi dan para rasul ketika hidup di dunia mereka mengucapkan syahadat karena itu sumpah perjanjian yang tidak boleh dilanggar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad nanti adalah utusan Allah. Semua para nabi mengucap syahadat. Wala tansurunna. Terus Imam Ibnu Katsir ngendika wala tansurunna maksudnya adalah kowe kabeh yang ketemu pada zaman Nabi Muhammad. Kitabmu diganti dengan kitabnya Muhammad, hukum dan undang-undangmu diganti dengan hukum undang-undangnya Nabi Muhammad, dan kowe kabeh kudu jadi umat Nabi Muhammad yang ikut dan bersedia menolong Nabi Muhammad. Wala tansurunna asalnya wala tansurunanna jamak. Nek mufrad wala tansurunna ngadepi nun taukid tsaqila yang mestine nek mab di fathah. Saya coba ngomong nahwu sharaf langsung dicangkem tok sampean. Gino mboten? Ono sing takon kus ke wala tu'minunna kok dhammah kus ana nun taukid kok dhammah. Ki jamak asale la tu'minunanna. Nulang wala tansurunna ay wala tansurunanna dadi aja sok pinter sampean iki. Nembe ngaji imriti beng nentang yai sampean. Apa maning sing ora ngerti tasrifan semprul ya. Mungkin apa mboten? Para sedherek para sedulur mawon. Dadi ke umat Nabi Muhammad apa nabi para rasul angkene kepanggi kali Kanjeng Nabi, angkene kepanggi urip dumateng ahdu Muhammadin. Zaman Nabi Muhammad itu adalah ngantos dugi dina kiamat, senajan Kanjeng Nabi mboten wonten kados sak menika Kanjeng Nabi mboten wonten, tapi niki ahdu Muhammadin ila yaumil qiyamah. Zaman Nabi Muhammad ketika Kanjeng Nabi taksih kesal ki para nabi para rasul kowe kabeh angger urip ning zaman Muhammad, zaman masih ono Muhammad masih urip atau Muhammad iki seto sampai dina kiamat ahdu Muhammadin, maka kowe harus jadi umatnya Nabi Muhammad. Bila para nabi siapapun nabinya, termasuk Nabi Khidir, termasuk Nabi Isa alaihi salatu wassalam, termasuk Nabi Idris sing ana ning swarga, iku para urip ning kono jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika wala fakhr, nyong ngomong kaya ki ora sombong Umar, angger para nabi urip zaman saiki maka dadi umat aku kabeh wala fakhr ora sombong. Kowe sing Kanjeng Gusti Allah niki sing disebut haqiqatul Muhammadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli salatan tujiruna biha minan nar wa tudkhiluna biha al-jannata ma'al abrar. Ya aziz wa ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma tub 'alaina qabla al-maut warhamna 'inda al-maut wa la tu'adzibna ba'da al-maut. Ya khaliqal maut wa ya sami'as saut, ihfazna minal afati wal ahati wal uqubat. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna karim. Allahumma ij'al khaira ayyamina yawma nalqak wa anta radin 'anna wakhtim bis salihati a'malana wahshurna ma'al muqarrabin wa alhiqna bis salihin وتوفنا مسلمين واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة
wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz wa ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Hadza du'ana kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. هذا وأفوض أمري إلى الله والله بصير بالعباد والله موفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام